Gaat ie, jongens. Stop. Ja. Oh, prachtig. Dit is mooi, maar moet een beetje houden, jongens. Anders is niks. Mooi, hè? Och, och, och. Emotion. Prachtig. En dan moest nagaan dat in de nachtclub zit. Lekker in de groep. Van wie om die heen. Emotion. Prachtig. Ken je wel in leven. Ja, gewoon prachtig, hè? Ach, ach, ach. You've got me crying, crying again. When will you let this heartache end? Je hoort zo'n beetje van de emotie. Ja. Ben je zo'n emotioneel Ik ben een mens? emotioneel mens, ja. Ja, ja, hè? ja. Ik kan wel janken als wat gebeurt. Eerlijk waar. Ik kan ook geen onrecht zien. Ho, ben dat? Geen geschoten midden. Ik kan geen onrecht zien, hè. Daarom vind ik het ook zo dom dat de mensen altijd zeggen, wat doet ze bij die hoeren? Ik help die mensen, weet je. Ach, hindert er niks. Maar het is niet goed soms. Mag toch? Jezus zat ook tussen de tollenaars en de kluizenaars en de hoeren. Dan denk ik bij Jezus. Ik heb niks met geloof, maar ik hou wel van de mensen. Ik wil de mensen graag op de boer dooien. Ik geef mijn laatste cent naar weg. Aan land. Eerlijk waar. Ik ben veel te goed. Emotion. Ah, give me a break. Let me forget. Ik hoor altijd muziek. Altijd. Ja, waarom? Dat weet ik niet. Maar doop is toch altijd met die camera op stap? Waarom? Dat is mijn werk. Ja, ja, dat is waar. Dat is waar. Maar weet je, het is- maar dat vindt ze het ook mooi, anders deed ze het niet. Dat is Dat doen ze het niet meer tegen zijn. Nou? Maar dit is een liedstukje van die muziek, maar daar is nog volle meer. Och man, ik heb wat muziek. Ik heb 10.000 van deze dingen. Van die cd's. En ik heb 25.000 LP's. Hele hoop heb ik van klanten gekregen, hoor, gratis. Oh, oh! Ach, eerst maar eens staan. Dat zeg ik heel ook niet. Maar er is ook niet Oh, ook. let me Dat forget is that I made a mistake. Oh, can't you see what you're doing to me? Emotion. Wat doet er mij? Nou, niks. Wat een ander ook doet. In de kast zetten. En af en toe trek je er een uit de pla en draai je. Je kan het al draaien, joh. Nooit meer. Het is een verzamelboete, dacht ik hoor. Anders niks, maar het is altijd zo. De een praat postzegel, de ander vrouwen en de derde staat op is. Nou, zo gaat het in het leven. Maar dan dacht ik dat jou van jouw sammeling afwoen. Ja. Ik wil ze wel verkopen. Als het een goede koper geweest. 10.000 kan je ze metnemen. God, jongen, ik heb allemaal cd's. 10.000 heb ik van die dingen. Nee. Je wordt in wel een beetje Briek. moeilijk, hè? Ja. Dat komt van die winkel. Ja. Niet in mijn stuk, hè. Ik heb altijd die winkel gehad hier beneden. 15 jaar lang. Ik ben in 66 begonnen met de winkel, was ik 17 jaar. Eerst heb ik machinebank werken. Ben ik 2 weken geweest bij Oud Delft. Nou, toen had ik het al bekeken. Zei mijn vader gaat er niet weer in. Dat is niks. Nou, die fabrikkaart in de klok. Ja, ik pissen met hem met die godverdomme die kaart in de klok nou. Dus daar kom ik nog vanaf. Nou, dan ben ik mijn winkel nou. Alleen verf en behang, hè. Nou, het behang heb ik wel mee beleefd. Dat heb ik mijn jaar 300. Ik ben knettergek van die wieven. Een bakfiets vol boeken voor 1 rol behang. Ja, serieus. Pff, niet te doen. Ik zei, pa, we gaan het anders doen, joh. We flikken het behang eruit. We gaan in de ijzerwaren, dat is beter. Daar kun je tenminste wat aan verdienen. Mijn vader was goed. Is de zaak naar die Ja, huis neemt? altijd. Mijn vader was prachtig, jong. Zo staat hij in de Kamer van Koophandel, nou. Ik ben nergens, nou. Ik ben mijn zoon die erachteraan hangt. Ja, jong. Ik heb dat voor mijn vader. Ik heb ook niks. Ja, zwemdiploma, meer heb ik niet. Maar ik kan net komen, hè. Uit mijn goede. Hoe lang ben je al uit de winkel? 2016 ben ik opgehouden. Dus dat is 3 jaar zo'n beetje. Ja, dat was van het jaar zeker 4. Deze 6 september. September ben ik opgehouden. Ja. En wat doe je dan de hele dag nou? Nou, een beetje ouwe hoeren, een beetje niet platen. Nou, de dag is zomer om. Ja? Komt die tekort, man. Zomer om. Ik vind het dan nog vlugger als vroeger in de winkel. Ja. En boeren of fiets. Vroeger in de winkel kwam altijd een oude zeeman bij me. Was een kapitein, die kwam maar 2 keer in het jaar toe. Zei meer genoeg. 2 weken in het jaar is meer zat toe, zei hij. Heb ik het alweer bekeken. Nou was hij weer een half jaar weg. Mar hy kwam altyd by my yn de winkel. Hy sei, Johan, denk er no goed om jong. Solang je snijblom binne, moatst gjin faste planten kopen. Nou bedoelde hy, moatst noait trouwe. Het gelyk, ha ik noait daan. Nee? Man, dy frouwen dy wouden my graach yn de winkel, dy sweven altyd om my heen. Ja, foar de sinten denk ik. Aha. Oi, godverdomme. Ik bin zo bang dat het pest doen. En niks had want ik drink niet meer. En ook niet minder, zei die man. Nee! Ik heb het afzopen vroeger. Godverdomme nog. Ja, nou net mear? Nee, niet één meer. Miskien af en toe. Ik nim altyd 0,0 no. Want weet je, dan voel ik direct myn voeten. Dat is mis, hè? Als, ik, als je wilt weten wie ik ben. Prachtig. Hè? Man, de mensen hebben nog nooit gehoord. Mensen luisteren niet, dat is het beste. Nee, ze luisteren niet. Ze lullen maar wat. Ze luisteren niet. Dit is. Dat is zo mooi, kunnen we wel weer janken. Eerlijk waar. Zo mooi. Zo, dan moet je harder. Als je Harder of wilt niet? weten Nee. wie ik ben, luister dan even naar dit lied. Dan is het net of ik je Ook goed ken. Dat vind ik. Dezelfde ondeugd, zelfde Deugd. deugd. Het begon al in In mijn onze jeugd. jeugd. Ik schreef het neer Met een met een kroontjespen. kroontjespen. Vader Abraham is dit. Die is helemaal onbekend. Ja, Maar hele mooie muziek schreef. Van de Smurfen. Ja, juist, maar ja, dat kennen de mensen, maar dat is allemaal flauwekul. Dat is carnavalsmuziek. Dit is muziek. Oh, prachtig. joh. En dit is een beetje die live lied. Ja. Wow, we zoeken even nog een keer. Hè? Woutje. En we is beroemd. Maar op mijn begrafenis, dan begin ik met normaal, Oenthat. En dan doe ik vader Abraham, deze dus. Dan doe ik de vrijbuiters en dan Jean Boele. Ik heb de motto mooi. Ja, dat, maar dat heb je al geregeld? Zeker, maar daar zo, staat op papier, hè. Dat moet gebeuren. Nou, dan gaan ze allemaal naar de kroeg. Ze hoeven mij niet te treuren. Wat zijn die flauwekul? Zit ze met zijn rotte stukje cake, man. Vreut op, weg. Gaan we de kroeg. Hij kan maar even. Dan gaan we een keer de wijs over, met het hele soortje. Man, wat ik dat leuk altijd vroeger bij Jappie, hè. In het hoekje. Nou, er niks meer aan, hoor. Kom ik er niet meer, niks meer. Man, ik heb geen geld, ik ben miljonair geweest. Ik ben met niks eindigd. Maar geeft niks. Ik kom er weer bovenop. Ik ben weer in de vooruitgang. Ik zit weer in de verre jaren. Ja. Wat heb ik een geld verdiend? Ik maak geen hoop verknoeid, hoor. Ja? Maar ik heb een paar ton in de Roerburg. Geeft niks. En hoop lol had. Helo. Feesten en wat. Nou, dan gaf ik zo'n €1000 op een avond uit. Kom maar uit, Verwijt toch nooit een ander wat je bij je eigen ziet. De zon die schijnt voor jou, maar ook voor mij.